Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay k'uk'icha p'unchaypi mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku apamusaykichis kay murga uruguaya nisqata. Kay hap'ikuy Catalina Phuyuqa nisqa chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku? Kay qhelqasqa Miguel Ángel Falcón guion medio V3J nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chayman jina astawan yachasun imaynachus takiykunasnin kay suyu Uruguaymanta. Chayraykus mañariyman runa masisninta kay Uruguaymanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta, chayman jina astawan rejsisun imaynachus takiyninku. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy sábado les traigo otra murga titulada Agárrate Catalina guión la niebla. En quechua sería Hap'ikuy Catalina Phuyuqa. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Miguel Ángel Falcón guión medio V3J. Les pido a todos los hermanos uruguayos que comenten todo lo que sepan de la murga, de la canción, de lo que vamos a ver, quizás de otros géneros musicales también, para que vayamos conociéndonos poco a poco. Así vamos a empatizar, así vamos a eliminar ideas erróneas. ¿Qué más? Yo creo que nada más, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay. Vamos a ver de qué se trata la canción. La niebla, Phuyuqa. No sé, veremos. Ya la vestimenta da mucha alegría. Solita en un rincón de un tiempo que murió hace algún tiempo atrás, sin horas ni reloj. Guau. Es como si estará cantando de una persona enferma, que no sabe del tiempo, que no sabe lo que está pasando a su alrededor, se siente sola. Es como una niebla, es blanco, no ve más colores. No sé exactamente de qué se trata la canción, a pesar de que el suscriptor me dijo que se trata del Alzheimer, pero no lo sé. Vamos a seguir escuchando porque es melancólica la melodía, la voz. Lo único alegre que me resulta es la vestimenta, pero la mirada, a pesar de sus colores vivos, transmite tristeza. Si les está gustando ver este tipo de vídeos, les invito a que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasi uyarishawankichis. Kay takiy kanman uj runa onqosqa. Ichapis chay runapaj kawsaynin mana nimata yachanchu, nimata yuyanchu, chayraykus phuyulla kanman kawsaynin. Imarayku mana yachanchu kay umanpi imatachus ruwananta. Chayraykus noqa nini kay takisqan ancha llaki, ichapis nimuwasun imaynatachus kawsakurqa chay runa. Chantapis nini kay runaqa sumaq p'achasqa kusisqapis kanman hina, imachus mana kusisqa qhawaynin, rimaynin. Chay llaki. Chantapis nini qankuna kay hina takiykunas qhawarikuy munankichis o wajkunata kay canalpi askha takiykunas karisan tukuy laya generospi qankunapaq qhawarikamunaykichispaq uyarikamunaykichis chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis. Kunan uyarinallapuniña. Ausente en ese vals de cínico compás, bailando en un montón de niebla y soledad. ¿Por qué creo que dice bailando en un montón de niebla y de soledad? Porque todos sus recuerdos no existen. Los recuerdos presentes de hace segundos no existen. No se acuerda si comió, si fue al baño, si habló con alguien. No recuerda nada. Es por eso que quizás dicen niebla. Lo único que recuerda, porque yo he tratado con ese tipo de personas, es su niñez hasta la adolescencia. De eso sí les pueden hablar muchas cosas, pero de lo que está en ese momento presente, no. Y lo único que puedo decir de esas personas es que hay que tenerlas paciencia, hay que seguirles la corriente, hay que darles mucho amor, porque solamente así les hacen feliz su día a día, porque si ustedes tratan de llevar una conversación coherente, refutarles y decirles no hagas esto, lo van a hacer sentir peor emocionalmente, porque no pueden expresar, pero su cuerpo reacciona. Eso lo tenemos como desde que nacemos. Cuando lloramos nuestro cuerpo se tensa, lo mismo. Es triste, Si ustedes me están viendo de algún parte de este mundo, mencionen de qué lugar me están viendo, Eso es muy importante. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis nin, mana nimatapis yuyanmanchu, imarayku phuyulla nin, sapallan nin, imarayku sapitanpis kanman hina qhawakun, phuyullan yuyayninpis, mana yuyanchu nimata, chayraykus phuyulla. Chayman hina noqa niyman qankuna ichapis llawarayuykichispi tiyan huk runa hina. Chaytaqa mana k'aminaykichischu tiyan. Chaytaqa ichapis nisun kay mikhunata mikhuy munani, ichapis mani ima kaqtinqa, ay, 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 mikhusun kunan qusqayki, ya, payqa kusisqa kan. Qan ninkichis mana nimapis kanchu, imata qhawasanki? Mana, astawan unquchinkichis. Chaytaqa, chay runataqa munakuna, khuyakuna, hark'arikuna. Chayman hina payqa yuyarikun imaynachus kawsakurqa huch'uy kasqanmanta chayllata. Kunan imaynatachus kawsarqa mana. Chantapis qankuna qhawamusawankichis chay maymantachus mana yachani chaytaqa nimuychis ya, kunan uyarina. Y yo no sé, no sé cómo llegar. Y solo sé, tan solo sé cantar y agradecer que puedo recordar tus caricias, piel de sol y terciopelo, perdida enteré tu piel. Se ríe tu niñez, se ríe y vos te vas, te abrazo donde estés. Y yo no sé, no sé cómo llegar, y solo sé, tan solo sé cantar y agradecer que pude disfrutar de tus mimos de budín y caramelo. Yo creo que todas aquellas familias que tienen una persona así enferma, puede ser enferma con demencia senil o Alzheimer, porque son ese tipo de enfermedades que mata todos los recuerdos, que solamente es como una niebla que tienen en su mente. ¿Qué les puedo decir? Que valoren todo lo que han vivido con esa persona. Todo, como dice la canción, sus caricias, todo su amor, todo eso, y de ustedes también retribuyan con eso a esa persona, porque esa persona solamente necesita amor y cuidados. No le contradigan, simplemente síganle la corriente, y con eso le harán su día mejor a ese tipo de personas. Pedirles que me apoyen viendo los vídeos de principio a fin, así también dando me gusta, comentando, compartiendo con todas sus redes sociales, y también suscríbanse. Si no pueden comentar, simplemente den un corazón o levanten la manito, con eso ya me ayudan. Y al mismo tiempo les dejo el link de PayPal para las personas que quieran hacer donaciones. Qankuna llaqtamas suyarisawankichis. Kay kawsaypi tiyan iskay unquy, kay pichus kay runasta qunqachin yuyayninta. Chaypa sutin demencia senil y Alzheimer nisqa. Noqa mañariykichisman ichapis qankuna suyuykichispi o llaqtaykichispi o llawarayuykichispi tiyan runas hina. Chay runasqa ichapis qankuna munakusuq, ichapis tukuy ima ruwaq qankuna. Chayta yuyarispa qankuna pachillikuychis khuyaywan, munakuywan chay runata. Amataq k'amiychischu, imarayku paykuna ama yuyankuchu, chayraykus hinata kawsakunku. Chantapis qankunata mañariykichisman yanapanawaykichista kay canalpi qhawarispa videos qallarikusmanta hasta tukukunankama maksituyka uqhariychis, chaskimuychis, qillqakuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niyman, chayman hina yanapawankichis. Ichapis astawan yanapay munaspaqa k'aytuta hina saqesani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan uyarinallapunia. De tus mimos de budín y caramelo. Oh, imagínense la emoción que demuestra con una guitarra y la voz. Tremendo. Qué emoción. ¿Han visto la expresión que tiene ahora? Una sonrisa feliz, pero cuando cantó lo que transmitía. Bueno, así hemos terminado de ver Agárrate Catalina, la guión La Niebla. Para mí es muy triste hablar de este tipo de enfermedades porque yo vivo día a día con ese tipo de personas por mi profesión. Y sé cómo tratarlos y espero no perder un día la cabeza porque es lo peor que uno puede perder. No quiero emocionarme, así es que, como siempre, les voy a dejar el link del canal para que ustedes vayan a verlo. Y así también para todos aquellos que se han suscrito, que comentan, que me dejan sus mensajes, que sugieren a los artistas, y para todos que aquellos por primera vez me están viendo, les mando un gran saludo y un apretón de manos y que tengan buen día. Qankuna llaqtamasis ñapis waqaymunasani imarayku noqa sapa p'unchay kay hina runaswan pichus unqun kay Alzheimer, Parkinson, wakin unquykunaswan noqa llank'ani imaraykus chaypi chaypaq yachayta yachay wasiman rirqani. Chayman hina nini saqesaq k'aytuta hina kay canalmanta qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichis. Chayman hina Qhawariychis qankunapis, chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita, pichus chaskikamunku, pichus qillqakamunku, pichus munani nispa qamunku, pichus qhawamusan, chaykunapaq tukuypaq allin p'unchay kachun. Kaykamalla llaqtamasis allin pachi waj videopi.